ka'dinto mènabi sobung omor, langsung diperingati hari wafatnya beliau. Bahkan ghi' ta' matè la almarhum ghulâ ghi' bhuru. Panèka mon manossa laèn, anèka ponapa panèka? Jhân ghulâ ngètèk para rabu. Jhân ghulâ malemma ka'dinto ceramah neng Pulau Mandhângin. Nompa' parao jân-onjânan, sajhâm satengnga dâri Mandhângin ka Sampang ka Tanglok. Kènto jhâ' ponten ghulâ ter odi'â, ter odi'â. Apa? Odi' ghi' yolok almarhum. Allah, bhunten ta' ponapa. Sabqul lisan biyasa. Kèng talocor. Kor jhâ' ros-terrossaghi. Coba lagu-lagu yang booming di Indonesia mangkèn co-loco. Ke mana, di mana? Ayu Ting Ting. Alamat palsu, ro. Wah, kok Pak Kabir. Tadi leposan, ro. Anan sampèyan mosangin. Apa? Bâdâ nyanyian mosangin dia. Kaulâ. Dhâddhi lalè. Mon polana ghun pendhengan, aolèng ka Allah, wah, bâdâ tambâ'ân. Pendhengan, pendhengan. Tapè intina ponapa? Mosangin. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, ada satu hal yang menarik dalam acara sore ari samangkèn ka'dinto. Kita paham, Rasulullah ka'dinto lahèr para rabu mènabi ètong-bitong secara hitungan Hijriyah. Beliau ka'dinto hijrah ka Madinah kira-kira ampon omor 53 taon. Mengingat Rasulullah sè èutus dhâddhi rasul bâdâ è Mekkah ka'dinto omor 40. Kemudian 13 taon bâdâ è Mekkah menyampaikan risalah Allah, kemudian hijrah. Sedangkan hijrah Ghustè Rasul kantos mangkèn ka'dinto para rabu ampon 1433. Berarti mènabi èbitong dâri lahèrra Ghustè Kanjeng Nabi ampon kèngèng 1486 taon sè tapongko. Aponapa kantos mangkèn ka'dinto lo-malolo maulid malolo? Ma' pas lo-malolo hari lahir malolo yang diperingati. Padahal kalau manusia lain samolja-moljana manossa, ka'dinto mènabi sobung omor langsung diperingati hari wafatnya beliau. Bahkan ghi' ta' matè la almarhum ghulâ ghi' bhuru. Panèka mon manossa laèn, anèka ponapa panèka? Jhân ghulâ ngètèk para rabu. Jhân ghulâ malemma ka'dinto ceramah neng Pulau Mandhângin. Nompa' parao jân-onjânan, sajhâm satengnga dâri Mandhângin ka Sampang ka Tanglok. Kènto jhâ' ponten ghulâ ter odi'â, ter odi'â. Apa? Odi' ghi' yolok almarhum. Allah, bhunten ta' ponapa. Sabqul lisan biyasa. Kèng talocor. Kor jhâ' ros-terrossaghi. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Lah nèka wah tombu kaulâ bahan. Oh iyâ, engko' abahas rèya jhâ' pon. Padahal bânnè-bânnè ka rencana. Apa-napa bi' dhân kaulâ bân panjhennengngan, bahkan ulama-ulama kaliber besar Wali Songo ka'dinto hari wafat. Bahkan Imamuna Ghazali hari wafat. Syekh Abil Qasim Al-Junaidi Al-Baghdadi hari wafat, Imamuna Syadzili hari wafat, Abu Bakar wafat, kabbhi yang diperingati. Karena sapanèka para rabu, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ghi' ta' lahir la èomomaghi lambâ'. Bahkan dalam kitab Suhuf, Suhuf Nabi Musa, di halaman pertama ka'dinto Allah Subhanahu wa Ta'ala la pengumuman lambâ'. "Syahidtu li nafsi an la ilaha illa ana wa anna Muhammadan abdi wa rasuli." Subhanallah. Engko' nyaksè'è ka tang adâ', jhâ' saongghuna tadâ' pangèran sè patot èsembhâ angèng sèngko'. Bân engko' nyaksè'è bahwa Muhammad rèya tang utusan, Muhammad rèya tang kabulâ, orèngnga ghi' ta' lahèr, la èomomaghi kadâ'. Bahkan è malem tangghâl 10 bulân Rejjeb, nalèkana Abdullah ka'dinto èpakon bân Allah, èpakon entar ka sèttong tempat nyamana Arafah. Sè samangkèn kita sering menggunakan, bukan sering, dan memang jadi kewajiban, adalah rukun yang paling agung nèng pelaksanaan ibadah haji èngghi ka'dinto wukuf nèng Arafah. È bâktona ka'dinto pas nèng-onèng bâdâ songay para rabu. Ya, tapè ka'dinto jhâ' pas bânnè songay secara kasat mata. Sebab songay ka'dinto adalah pemberian Allah, sampè' samangkèn tadâ' dâ' songay nèng Arafah. Mon jeddhing bâdâ. Kèng mon nalèkana bâdâ è Arafah, akemmèya bânnè kok santri. Mangkana jhâ' nya'-bânnya' ngakan jhâ' panèka. Lho, ka'dinto pas bâdâ songay. Ka'dinto pas bâdâ dhâbu, hatif. Hatif ka'dinto sowara tadâ' orèng. Kèng bânnè dhindhâ', sowara tadâ' orèng, pas madhâbu, "Abdullah, emba'na jârèya satèya dhuli mandi. Emba'na satèya jârèya dhuli ènom. Apa sè bâdâ jârèya ènom, jârèya nèng songay jârèya. Ajârèya sè dhâddhi modal awal kaangghuy emba'na, dhâddhiyâghi ana'na emba'na, karna ana'na emba'na jârèya calon sayyidul anbiya wal mursalin. Bhâkal dhâddhi pamimpinna para nabi, bhâkal dhâddhi pamimpinna para rasul." Ènom, ènom. Ternyata saamponna èseddhing para rabu, subhanallah. Asfa minal laban wa ahla minal asal. Lebbi bersè katèmbhâng susu, lebbi manis katèmbhâng maddhu. Ènom. Lastarè ka'dinto pas ghubâr. Molè. Nalèkana ghubâr para rabu sakabbhiyânna ka'-bhungka'an. Apa yang bertemu, yang berpapasan sareng Abdullah ka'dinto, langsung amonyè kakabbhi. Dhuli ghubâr, dhuli ghubâr, dhuli proses, dhuli proses. Mellè ta' ghun ngèdhing nyamana malolo, mellè ta' ghun ngèdhing nyamana malolo. Kèng terro dhuli atao, kana sèra Muhammad sapanèka. Sampon para' dâpa' ka dâlem, jhâ' sakèng Ustaz Jailani, la para' dâpa' kanto. Nyai bâdâ è dâlem. È ghelluna. Nyai bâdâ è dâlem. Taba ngèdhing bâu cè' ro'omma. Subhanallah, ngèdhing bâu cè' ro'omma. Apa rè ma' bâu ro'om? Èbukka' temmo Ustaz Jailani. La pas ro maso'. Sareng nyai kènto. Ma' cè' ro'omma panjhennengngan, iyâ engko' ghi' bhuru. Èsambi ca'èpon Abdullah, èsambi ka sèttong kennengngan nèng Arafah. Arè engko' soro, arè engko' èsoro ngènom. Ko' marè ngènom, ko' marè mandi. Dâ' remma kasokana. Arèya soro dhuli proses, karena malam ini proses kaangghuy aproses ana' kita, rèya lagghu' bhâkal dhâddhiyâ pamimpinna ommat. Èproses para rabu, pas dhâddhi hamil. Ini intinya ponapa? Mènabi terro andi' na' poto bhâghus para rabu, harus ada perencanaan. Dhâddhi mon ta' èrencana'aghi para rabu, dhâddhina la-wala. Oke. La-wala. Ta' temmo dâ' remma, soro ka bârâ' ka tèmor. Soro ka tèmor ka bârâ'. Soro ka dâjâ ka lao'. Aghigir, abâ' èghigirin bân abâ' èghigirin, aghigir. Lha panèka, berarti kèng eppa' ta' patè teppa' panèka carana ghâbây. Sabâb ponapa? Kaulâ yakin para rabu, "Wa kaifa yastaqimudz dzillu wal 'udu a'waj." Dâ' remma jâng-bâjângan terro èarep dhâddhi jâng-bâjângan loros pon bhungkana bhilu. Dhâddhi jhâ' aghigirân ka na' potona panjhennengngan makè la ta' ngennèng ongghâ ka attas ghâruwa. Bân ma' cè' budhuna. Bân ma' ta' ghenna, bân ko' pas todus ka tatangghâ, wah. Èpaongghâ sala parpan bânnya' kèbâng konèng ongghâ dissa. Èberri' hadiah bân èma' kaènin, bân jârèya ma' tadâ'. Wah, ngoca' ana', jhâ' sampèyan padâ budhu dâ'. Jadi memang ada perencanaan sebelum Ghustè Rasulillah ka'dinto direncanakan bân Allah. Torè mon ta' parcajâ. Seakan-akan Ghustè Rasulillah ka'dinto para rabu dibentuk oleh Allah dhâddhi orèng mandiri memang. Buktinya, ketika Rasulullah masih dalam kandungan, abana wafat. Padahal manossa palèng bhâghus panèka. Ma' pas abana wafat, ta' kèngèng pamellas abana. Marè sapanèka, ummina wafat. Marè sapanèka, pas èbâghi ka embana, emban noro' wafat kèya. Marè sapanèka, parpan man-nyamana berjuang, ghi' ghâr-tegghâr berjuang, ka'dinto majâdhi'ân wafat. Rajina wafat. Panèka èpamellas kadâ'. Dengan artian para rabu, dhân kaulâ bân panjhennengngan mènabi terro dhâddhi orèng teppa'. Na' poto dhân kaulâ bân panjhennengngan mènabi terro dhâddhi orèng sèpa', dhâddhi orèng mandiri. Torè. Direncanakan sematang mungkin. Mon parlo, noro' dhâbu, "Ikhsyausinu fa inna ni'mata la tadum." Sènga', panjhennengngan jangan terlalu berfoya-foya, kènga'è nikmat tidak akan pernah langgeng nèng è ajunanna Allah ka'dinto para rabu. Sabâb napa? Dhunnya ka'dinto mon kadhung dâteng ta' amèt, mon kadhung molè ta' amèt kèya. Iyâ, rèng dhâng-kadhâng kèng niyatta kèng mabhunga ana' èkowa. Kènè'-kènè' lè bellè sepeda motor. Bâdâ tadâ'? Tolan. Èberri' sepeda montor, wa' malè nyaman, Cong, berangkat bân ka sakola'an, kassa' malè sepeda montor. Lha, panèka paddhâng mabhunga ana', tapè ternyata panèka ngancorraghi ana'. Bayangkan berapa kecelakaan lalu lintas yang terjadi di Pamekasan. Bahkan neng Radar Madura ri'-bâri'ân ka'dinto ènyata'aghi dalam 1 tahun ampon bertambah 12.000 unit sepeda motor neng Pamekasan. Sepeda motor mangkèn jadi panyaman. Bân pabrik-pabrik, sè bilân bâdâ porsenilan, sè bilân nyetater bhâi ghi' malarat, usaha èngkal sapanèka. Pas akhèr bâdâ setater sapanèka, akhèr bâdâ setater sapanèka. Mangkèn la ta' usaha porsenilan. Bâdâ metik ampon. La nyaman ghâllu. Dhâddhi sè bahas panèka mon lo ka bârâ' ka tèmor, ka bârâ' ka tèmor. Sapèda metik, di budina bânnya' sebbhi-sebbhi sapèda metik. Èngghi napa bhunten? Bârâmpa manossa na' poto kita bersama nalèkana pergantian miladiyah, pergantian tahun baru Masehi dâri 2011 ka 2012, sè bâdâ neng arè lancor, salbut para rabu. Lakè' binè' apolong. La ta' ètemmo jhâ' mahromma. Ghâjâ' ngapa bhunga sambi-nyambi trompet kèng nolongna malaèkat Israfil, ro. San pergantian taon, na jam 00 ghâjâ' èpahè topè. Pèt, sapanèka. Bhunga engko' polana ghi' odi'. Padahal mon atamba omor sabbhân taon, mon atamba omor sabbhân taon, kèng la para' matè, iyâ, Kas. Dhâddhi bhunga hakikat kèng para' matè, iyâ. Oi, para' matè, iyâ. Pèt. Anapa sabâb? Lha panèka para rabu. Dhâddhi, mari, na' poto dhân kaulâ bân ajunan, mon terro dhâddhiyâ manossa sè sèpa', direncanakan dengan cara yang baik, ciptakan lingkungan sè bhâghus, torè dhân kaulâ bân panjhennengngan ngajhârin kalakowan sè bhâghus. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, mari kita masuk ke acara maulid. Neng mangkèn nèka bâ duwâ' para rabu, usaha duwâ' ghi' pembahasanna panèka, kèng ta' abit, dâ. Pas ta' abhâjâng asar dhâggi', yâ. Dhâggi' san lè popo bân malaèkat, bo mata abhâjâng, bân jhâ' Kè Musli abit ghâllu, èpon. Apa ghulâ nyok-nyok? Yâ, bo molan padâ ta' tao. Jhâ' kemma sè salamet, padâ ta' tao, enten. Tako' mbiyan maso' sowarghâ kadâ', pas ghulâ di budi. Kerja ngoca' amin, contos bi' ghulâ sama. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Kita paham Nabi Muhammad itu adalah manusia, ajunan manossa, Nabi Muhammad manossa. Padahal secara tegas, bahkan secara tegas, Allah pakon ngabâlâ, pakon madhâbu. Muhammad kabâlâ, Muhammad, "Qul innama ana basyarum mitslukum." Kabâlâ, Muhammad, engko' rè manossa biyasa, kabâlâ. Manossa biyasa, dhâddhi ajunan manossa. Nabi Muhammad manossa. Abdhina manossa, Nabi Muhammad manossa. Cuma manossa, Nabi Muhammad punya sifat-sifat manusiawi yang kemanusiaan, al-a'radul basyariyatul lati la tuaddi ila naqsin fi maratibihimul aliyah. Sifat-sifat kemanusiaan, tapè ta' ngorangin ka derajat. Beda kita dengan Nabi Muhammad tuh beda sedikit. Sedikit, sedikit. Kalau Nabi Muhammad makannya sedikit. Kalau orèng lancar, sedikit-sedikit makan. Takon beda sedikit. Kan ghun karè nambâ, ya, sedikit. Jadi, kalau Nabi Muhammad sedikit makan, kan sedikit. Kalau kita sedikit, tambah boleh sedikit. Jadi sedikit-sedikit makan. Artinya ngakan malolo. Bab Nabi Muhammad nalèkana dhâ'âr ngangghuy tello' ghârighi', kita alhamdulillah mon entar ka warung, duwâ' èangghuy kabbhi. Sè kanan neggu' sendok, sè kiri ngangghuy garpu. Kojhu apos celap. Cetto'an sana, pas ghi' èpaoleng. Dhiyâ kan bâdâ nyanyian aoleng. Dan kaulâ nyanyian mangkèn nèka nandhâ'aghi, jhâ' rèng Indonesia nèka posang ka kabbhi. Coba lagu-lagu yang booming di Indonesia mangkèn nèka co-loco. Ke mana, di mana? Ayu Ting Ting. Alamat palsu, ro. Wah, kok bâ' kabbhi, ro. Kakè la posang, ro. Anan sampèyan posang, ro. Jhâ' ghun dingin-dingin, para rabu. Jhâ' terros kebudhu gul. Huh, alhamdulillah. Sanè dingin-dingin, dâteng sekolahan, ghun ngoca' salam ka kaulâ, pas maso', ke mana, di mana? Posang kabbhi rèya. Entar kaman-kaman, ke mana, di mana? Ayu Ting Ting. Pas ternyata kelas regional ghâllu. Kellas Madhurâ. Apa? Bâdâ nyanyèan mos angèn kèya. Aolèng. Dhâddhi lalèng. Mon polana ghun pèndhângan, aolèng ka Allah, wah, bâdâ tambâ'ân. Pèndhânan, pèndhânan. Tapè intina ponapa? Mos angèn. Èngghi napa bhunten? Torè mon ta' parcajâ mos angèn. Parcajâ ghighir, lho. Parcajâ ghighir, lho. Torè. Mos angèn rèng Indonesia, mos angèn. Torè. Mangkèn kita sulit membedakan antara ustad dan artis. Èngghi napa bhunten? Kita paham. Seorang artis sudah masuk ke berita entertainment. Èngghi napa bhunten? Nggak ada bedanya. Jafri Al-Bukhari, bahkan yang masih segar di telinga kita, bahkan kemarin resepsinya, Ustadz Solmed menikah dengan Jasmine. Ongghâ ka attas, ka attas. Ka'dinto neng pelaminan. Sè nyonjhâng 2.000, sè dâteng 5.000. Bisep. Jadi sulit membedakan mana ustad, mana artis. Bahkan, dân kaulâ andi' kanca penceramah dâri Jakarta, ri'-bâri' dâteng ka dân kaulâ, bahwa sudah beliau ka'dinto ngoca' sanèka, "Ustaz, di Jakarta itu banyak orang alim, banyak habaib orang alim, loh. Para kiai banyak, loh. Tapi kenapa kok tidak masuk ke televisi?" Karena mereka ndak punya biaya. Karena di Jakarta itu ada stasiun televisi, kalau mau ceramah kita bayar. Ada sekian ratus juta kita bayar ke televisi. Kemudian setelah itu acara di pagi hari diberikan kepada mereka, kepada ustadz yang bayar itu, maka iklan masuk nanti. Jadi ayat-ayat Al-Qur'an sè kabbhina panèka ghi pon tidak jauh beda sudah diperjualbelikan. Subhanallah. Jadi, sudah repot abida'aghi antara ustad dan artis. Thank you. Ada sekarang yang lucu, sulit membedakan karena banyak sekarang petinju ingin menjadi kiai. Di Malang kemarin ada Roy namanya, seorang petinju. Dia saking gregetan ingin menjadi seorang kiai, akhirnya membuat sebuah aliran baru. Mon orèng asolat, wah ngangghuy bhâsa Arab, arè ta' hoso' jâ'. Dhâddhi ngangghuy bhâsa Madhurâ, ngangghuy bhâsa Jhâbâ, ngangghuy bhâsa Indonesia. Dhâddhi colo', Indonesia, ngangghuy bhâsa Indonesia, imamma, Allah Maha Besar. Sè Madhurâ lebur. Allah, cè' rajâna. Iyâ kan Maha Agung kan cè' rajâna. Thank you. Kemudian salamnya nanti lucu. Bagaimana salam lucu? Sesuai dengan kondisi. Kalau sholat subuh, selamat pagi. Kalau sholat duhur, selamat siang. Kalau sholat asar, selamat sore. Kalau sholat maghrib, selamat petang. Dan kalau sholat isya, selamat malam. Kemudian sholat tahajud, selamat pagi lagi. Di budina salbut.